Dam tek hei guai. Koi, i vekpi in khatvei dingto dih ni. Ina, tuni a i Lai Siangtho ding, Efesa a lian 6 a neu 2 le 3na i vekin ah simkhawm ding hi hang. Efesa a lian 6 a neu 2 le 3na sim ni, khat, nih, thum. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in, cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin, zahtak lecin nang adingin thu hong hoihin, leitungah na khan a sau ding hi, a ci pah hi. Thungen ni. Topa Pasian lungdam ung. Pate ni mi tampi takte adingin dahna hi-in, mi tampi takte lungdamna hi mah ta se leh, tuni in ah ka vekpi un ah pa nei lo a, a suak kawm a kawm kei uh a, pate ni zang thei ding hun pha nong piak man ka lung uh dam hi. Ka pate uh a pahtawi thei dingin ah pa nei lai khempeuh thupha nong piak manin ka lung uh dam a, tuni in ah ka kigenna uh tungtawnin mailamah pate a pahtawi thei semsem dingin thu nong gen a, kote kisapna thu nong telsak ding utin Jesu min sungin ah thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in tu kik ni, lungdam hang ei. I nai zong paipai in ah, nai 3 le cih khawng hi ta in. Siapa kiang zani ka gen leh, nai bang a ciang hun kingah hiam ka cih leh, nai 5 ciang ci hi. In, nai 5 a cin ma-in a khawl leng senpi ding hi cih khat ngaihsun ka hih manin ah hong kipan hi ngei. In ah, kei ka minpi pen Kam Lian Mang hi in ah, Louisville, Kentucky ah THM Biblical Counseling tawh sangah ka hi ing. In ah, ka khualui pen ahih leh Lingthuk hi in ah, ka nu pen Mualpite hi in ah, kei pen Tahan panin ah khangkhia hi ing, ci-in gen nuam ing. Siapa kiangah, "Sia aw, hun nong pia thei ding hiam?" ci-in ka nget ciangin, kithei ngei lopi kiho in ah, Pasian ahihna le hong deihsakna hangin ah hun hong pia in, tuni in ah Topa lemsakna tawh note mai-ah a ding thei ka hih manin hun hong pia siapa tungah nakpi takin ka lungdam hi. Tua bek tham loin cidamna hong pia in, zanhal ni hong pai ding ka cih leh ka vanleng pen, ka baggage pen hihkhial kha ka hih ciangin baggage pa lo a leng ding hi ta. A tua ka baggage pa kei leng hih ka puansilhte ken silh kha nawn lo ding, hun zang thei lo ding cih ngaihsutna tawh cancel in, zani ciangin len ding a bawl leuleu in ah, kong len ding leuleu ciangin vanleng pen hong sia, lengkhia nai lo kipan ding hong sia, kileh kik leuleu in, nai 1 le lang sung khawng nisa lakah deihtaka vanleng sung tu giugeu e. Tua hi in ah, tua tawh kong len leh nai 2 le lang khawng in ah zani hong tung thei hi ing. In ah, i thungetnate Topa in hong dawng hi cih tuni in ah thakin gen nuam ing. Kawlgam pan sangkah dingin kong pai a, sangkahna sungah zong lo tu nu le pate in ah high school zo pawlkhat i om ta a, high school zawh khit ciang kah dingte no zong na theih uh tampi tak om ding hi. A baih lohna tampi tak om hi. Ahi zongin ah, antang thungente, zingsang thungente, thungente in ah sangkahte a ding ci-a thu nong ngetsak uh pen, ka min nong muh, ka min nong lawh khak loh hang, sangkahte a dingah i cih i thungetna pen vanglian hi ci a masa in gen nuam ing ei. Tua ahih manin tuni ciang dong kum khat val siuseu sang ka kahna ah sponsor nei lo, kei le kei kito delh hi mah ta se leng, Topa in sang sum hong piasakin, Topa in an hong nesakin, Topa in a lamdang takin ama thupha hong musak ahih manin, nong thungetsaknate uh kihel hi, i thungetna in vanglian hi cih tuni in ah teci panna na mai-ah, na mai vuah hong nei nuam ing. Topa in thungetna kihel mimal khat ciat thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Pate ni tawh kisai ahih manin ah siapa kiang ana simsim in ah, bangbang ahi zong sia nang gen zaw ve ka cih leh poi lo hi, hong gen lel in ci ahih manin ah, tuni in ah pate tawh kisai in ah, pate pahtawina thu tawh kisai tomkim cing gen ding hi hang. In i hun pen tomsa mahmah hi ing. Zani a lah hon khat kikhawm lo i ciang a, i gen nop pen piang thei lo. Ninga ni lah hong lap lo lian ka hih ciang a hi in ah, tuni pate thu gen lai leng a thu dang kigen kha nawn lo ding mawk ci ciangin ah kei bang no tawh kikhopkhop nuamsa lua ka hih ciang a, bang hiam khat hun bang tomsa kei ing. Ahi zongin ah Topa hong piak hun hi photphot ahih manin ah, tua hi. Tuni in ah Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3, 1 pan 3 en to leng, leitungah na khan a sau in nuam na sak, nuamsak in na nuntak ding na ut leh bang sem ding ci ai ta? Sum deihtak zong inla, tua hi kei leh na hoihtakin sem inla ci lo ai ve. Na nu na pa na zahtak in ci, Topa minthang ta hen. Thukham 10 a mah ve, thukham 10 sungah promise tawh a kizom pen Pasian khat bek na bia ding hi, mi na that kei ding hi ci ai ve. Ai ang a gukna pen obey, honor your parents, na nu na pa zahtak in. Tua bangin na hih leh ci ai ve. promise tawh kizom ahi ve maw. Kamciam tawh kizom. Leitung a nuntak nuam na sa ding a, ci ahi ve. A nuam thei pen na nungta ding a, na khansau in nuamtakin na nungta ding hi, ci. Tua pen thukham 10 sungah promise kamciam tawh a kizom pen hi bek hi. Tua thu pen Efesa sungah hong gen kik in ah, a genna bang ci, na nu le pa zahtak in. Honor ci in ah zahtak lah hi, pahtawi lah hi, a nih in a gen khawm nuam hi hang. Na nu na pa pahtawi in, tua bangin na om leh ci ve. Hih in thuciam tawh kizui thupiak masa pen ahi hi. Tua bangin na hih leh na khan nuam ding a, leitungah sawtpi nuntak nuam na sa ding hi, hi ngiat ahi ve. Sawtpi nuntakna nei keikai, dam lo thapai, lupna tung kikem thapai. Tua hi kei nungta napi in ah a si zah dongah kingaihsun mi tampi tak om hi. Lai Siangtho Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, nuam takin na nuntak theih nadingin a kisampi pen bang hiam cih leh, na nu na pa zahtak in. Khat veivei ciang Kawlte khawng Pasian thu um khol lo. Bang hang a lawhcing kei a le ci-in ah khat veivei ciang ngaihsun thei kai ve. Hih pah lian bel ci ngam keng, ahi hang a nu a pa zahtak khikhe mahmah hi. Tua hi ciangah sihkhu liang, kun liang zong kisam kei ve aw guai. Amaute in kun liang ahih manin ah Kawlte pen bangci, Pasian in thupha pia deuh le kilawm hi. Ahi hang Lai Siangtho sungah na nu na pa na zahtak leh na khansau ding a, na nuntakna nuam ding hi, ci hi. Tua ahih manin tuni-in kikhawm mimal khat ciat Topa in ah a lamdang takin ah i nu i pa zahtak thei dingin thupha hong pia ta hen. Pa nei lai khempeuh khut lam dih ni guai. Pa nei lai teng. Lungdam hang ei. Pa nei lai teng. Na khit kik vo leh. Ka pa pen 2005 kum in ah hong nusia in ah, ka pa lungkim nading, lungdam nading ka bawl theih tampi tak om lo napi in ka phawk khiu thu khat om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, ka pa pen Yangon ah khual a zin laitakin ah dam loin zin in ah a om laitakin ah lai ka khak a, Pa aw, hong ciah in, bangbang ahi zongin ah kei hun ci ta ni in ah, ken sum hong zong dingin, na hong sem dingin innkuan in ah kivak ni. In ah nang pen in ah tawlnga hi diat ding, om hi diat ding, innkuan thu ahi zongin mel le u le nau, veng le paam thu hong van in, ci-in ah laikhak kai ve. Tua ka laikhak pen ka khak khit ciangin ah ken zong thei nawn lo, kum khat kum nih hong bei, amah hong si ahi ve. A si khit ciang a fal teng ka et kik kik, ka et kik kik leh tua tengah ka laikhak hong om kik in, laidal pekpi khat ah ka gelh hi in ah, tua laitakin ah kei college kah ka hih manin ah, nidang laite pau leh blank paper maw, blank paper tungah tincha khong a tuat tuat, tua paper dim khat ah ka gelh hi in ah. Tua pen ka pa'n sim in ah, a sim hoih a sak penpen na, kei man tavuan hong la ding hi, ci-a ka gelhna pen a wai a na hi in ah, a san tawh na ciamteh ve. Tua thu ka muh ciangin ah, a laisai ka pa pen lungdam mahmah hi ding hi, ci-in phawk kik kai ve. Sanggam laute inn le lo leisak zo mah ni, suai khi suai beng meh maw bang maw leisak zo phial mah ni, nu le pate. Tuate sang a thupi zaw pen bang hiam cih leh, tavuan i lak ngam a, i gamtatna tawh i lah ding nakpi takin thupi hi. Topa minthang ta hen. Tuni na nu le pa, pa a nei laite a diakdiakin pate ni ahih manin ah, i pate tungah, dena siapa nong gen vatin kei zong ka lungsim sung om mahmah pen Facebook tungah kiten ahi ve. Facebook tungah i ten zahin i pa, pa nei laite a pa tungah gen ta maw cih khat ka lungsim sungah om kei ve. Zong media tungah i ten pen thupi mahmah napi in, tua sangin ah action in a zui hiam, i pate tungah lungdam hing, i pate i pahtawi hiam cih pen ngaihsut tak ka sa mahmah hi. Tua ahih manin tuni a hih Efesa a lian 6 a neu 2 le 3 tungtawnin ah bang ci bangin ah gento ding hiam cih leh, Rick Warren a kici pastor minthang mahmah, USA gamah pawlpi, mega church pi a nei pa in ah a genna khat hoih ka sa mahmah. Bang hangin ah ci, bang hangin ah nu le pa zahtak dingin Pasian in ah thuciam na pia hiam ci. Bang hangin nu le pa zahtak kul, pahtawi kul hiam? Thu thumin gen in ah thu khat ah bang hiam cih leh, a kicing nu le pa khat zong om lo ahih manin ah i pahtawi kul hi ci. Ahi na, i nu le pa mawhna zong ding leng a tam a tam kha ding ahi ve. Tua ciang a kicing khat zong om lo, perfection kingah lo ahih manin ah i nu le pa pen i pahtawi kul hi ci ahi ve, taten. Ei mahmah zong ni khat ni ciang nu le pa suak ding, a kicing lopi mah hi zel ding, a kicing lopi, leitung pen kicin lohna gam ahih manin ah tua pen i kicin lohna hangin ah pahtawi a kul hi ci. Nihna, Nu le pa lo a a piang khat zong om lo ahi ve. A kithei lo pawlkhat bek om hi na, a yang nu le pa lo a a piang lo khat zong om lo hi. Nu le pa tawh kipiang hi. Nu le pa zanga a kipiang khia hi. Tua ahih manin ah pa pa lo khawngah a piang cih bang a kigen lo bek hi a, a yang om lo hi cih tuni-in a gen nuam ing. A thumna ah a genna bang hiam cih leh, Pasian in ah amau DNA, nu le pa i DNA hong zang in ah tua khit ciang ei hong bawl hi ci hi. Late nambat 139, tang 13 ah sim leng, bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khui tuah hi ci. Tua ciang i nu le i pa i DNA kawm in ah ei pen mihing khat a i suak theih nadinga Topa in hong bawl na hi ai ve. Tua a gen nopna in bang, Pasian in ah i pian ma pek a hong thei khin cihna hi ve. Tua pen hong tel khin hi ci. Late sungah dena i simna a ban simsuk leng bang ci, a ni a nai bangci kalsuan ding cih ka ni ka nai khempeuh Topan tuat khin hi ci dih na hi ve. Late a la, ai, la pan maw, Lai Siangtho sungah genna. Tua ahih manin ah sanggam unaute, hih tengah a kicing nu le pa kuamah om lo man kipahtawi ding hi hang. Nu le pa lo tawh piang kuamah om lo man nu le pa pahtawi ding hi hang. Amaute DNA tung pan Pasian in hong bawl ahih manin ah Topa hong bawlna hangin ah i nu le pa pahtawi ding hi hang ci tuni gen nuam ing. Accident taka a piang kuamah om lo ahi ve. Accident taka a piang kuamah om lo hi. Accident takin naungek suak cih bang om lo hi. Ahi hangin ah law upadi tawh kituak lo a, a kiteng nu le pa bek om a, accident thu a naungek a suak kuamah om lo hi ci a gen nuam hi ve. Ahi na, tua ahih manin ah i nu le pa DNA tungtawn in ah Topan ei pen special taka hong bawlte ahih manin ah, Pasian minthan nading hong bawlte ahih manin ah, tuni-in ah i nu le i pa lo tawh a piang kuamah om lo a, pa lo tawh a piang kuamah om lo ahih manin ah, sanggam unaute, i pate i nute i pahtawi ding ahi hi. Eite i vekin ah pa a ut khempeuh zong pa a suak thei cih bang hi lo hi. Tua mah bangin ah nu a ut khempeuh zong nu a suak thei cih bang hi lo hi. Ahi zongin ah Pasian in nu dingah a koih, pa dingah a koih om a, tua i pate ei man i pahtawi ding nakpi in thupi ding hi. Leitungah i pianna pa om ding a, i pa kik cih khawng om thei ding a, tagahte, kemte na tagahte a sap ciangin pa dingin a kem pa a sap om ding a, pa bangin a hong deihsak pa om ding a, pa bangin a hong makaih a hong cing pa om ding hi. I pa neih dan a tuam tek hi ding hi. Ahi zongin a tua khempeuh, pa a kici khempeuh, bangci bangci pa hi ta leh, tuni-in ah amaute pahtawina i pia hi. I pahtawina i vekpi in khut bengna tawh pia ni. Sanggam naute, nu le pa nei vive hi hang, tena pa nei teng kua teng ci khut lam khin hi hang. Tuni-in i pa bangci-in i pahtawi hiam? Bangci bangin ah i pa pahtawi thei ding hiam cih gen nuam ing. Dena i pahtawina letsong i piakte thupi mahmah hi. Dena i piak sumte thupi mahmah hi. An i vaknate thupi mahmah hi. Tuni-in ah pa bangci pahtawi ding cih tuni-in ah a hon a tomcing kei-in ah gen nuam hi hang. Mihing pen i nuntakna khen thumin kikhen a, i naupang hun lai, teenager i hih ciang, tua ciangin ah i khangcin khit ciang thu thumin om hi. Lai Siangtho sungah, Efesa a lian 6 a neu 1-na sungah, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Obey your children, obey your parents. Tate aw, na nu na pa thu mang un, ci. Hih tengah thu thum khen thumin ka khen nuam a, bangci-in khen nuam ka hiam cih leh, Pasian in nu le pa tungah ukna, authority hong piak hi. Tua authority i cihcih pen khen thumin kikhen thei a, pawlpi, innkuan ki-ukna om a, pawlpi ki-ukna om a, gam ki-ukna thu thumin ah, institution thumin ah kikhen hi. Tua kikhen thumna i tungah hong uk dingte i thuman ding nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah, tate aw, ahih kei leh children, a ci, obey your parents. Na nu na pate uh thu na mang un, ci hi. Tua hi leh hih thu ah bangci bangin a kalsuan ding hiam ci-in ah i ngaihsut ciangin ah, naupang i hih lai-in ah, naupangte in ah bangci bangin ah nu le pa thu mang ding a, nu le pa pahtawi ding a, teenager i phak ciangin ah nu le pa bangci-in pahtawi ding a, I utcing khit ciang nu le pa tawh kikim khin ciang bangci bangin ah nu le pa pahtawi ding hiam cih thu gen nuam hang. Khatna ah i naupan lai-in bangci bangin nu le pa pahtawi ding hiam cih leh obeying, thumanna tawh i nu le pa pahtawi ding hi hang. Naupang i cih pen a suah a kipanin ah kum 10 le, teenager pen kum 12 khawng pan kipan hi ven maw. Tua masiah pen nu le pa sawl bangbang manna tawh i nu le pa pahtawi ding na pen a thupi hi. An ne o, lum o, vak o, pau kei o, tu o, laisim o, a cih bangbang manna tawh i nu le pa i pahtawi ding na pen a thupi hi. Tua bangin ah i pahtawi ding Pasian deihna hi. Bang hang? Naupangte aw, na nu le na pa thu na mang un, ci ahih manin ah tua pen nambat khatna hi. Nu le pate zong i theihsiam ding pen nakpi takin thupi hi. Bang hang hiam cih leh i naupangte a naupan lai mah thu a man theih nading ei zong i tavuan hi a. Tuni in ah pate bangci pahtawi ding hiam cih leh naupangte in ah gift tampi tak i piak zong hoih veve a, tua sangin ah thumanna tawh i pate i pahtawi ding nakpi takin ah gen nuam hang. Nambat nihna, khangnote, teenager-te, nidangin ah ka neu lai-in ah ka pa pen leitungah a lian pen, a muanhuai pen hi a, khatvei bang tan 2 khawng ka hih lai-in ah ka lawmte khat hong pai-in ah pek khat hong ba ci ci mawk ahi ve. Pek khat hong ba ci ci-in ah nisim mah ka kimuh ding ka thadah lau ka hi ve. Tua leh ka pa hong pai-in ah ka pa in ah, "Hei nang pa, bang hangin ah ka tapa tungah hih bang hih na hiam? Pek khat hong ba lopi ba na ci. Hei o, pek khat hong pia ing ei. Tua kipanin ah bangmah ci thei nawn lo ding," a cih ciang tua pa lau a tang nawn lo. Tua ni a pen ka pa pen kei a ding ka hero hi lian ahi ve. Leitungah amah om nak leh a hat pen hi ta hi. Ahi na, tua ahih manin ah i neu lai-in ah i pate kimuang hi. Ahi hang teenager i kahtoh pian ciang, ka laisa ka pa in zong bangmah thei lopi hi ve. Ka pa aw, bang a ci dan a leh ci ngaihsutna hong pai hi. Tua ahih manin ah Siampi Laibu sungah bang na ci hiam cih leh neu 19:3na ah, "Note a kuamah peuh in na nu le na pa uh zahtak un," ci. Respect your parents. Zahtakna pia ding hi. Hebru a lian 12 neu 9na ah, "Tua banah i leitung pate in gimna hong pia a," ci. Gimna ci ciang training, a Mangpau in ah training hong pia a, zong i zahtak ding ahi hi. I nu i pate hih bangin gamta ding ci-a hong pia ahih manin ah tua pen i zahtak ding ahi. Respect them maw. Zahtak ding ahi hi ci. Tua ahih manin teenager khangno hun i tun ciangin ah, ka pa pen Mangpau la thei lo, pau la siam lo, bang a cih zahpihna om thei ve. Bangci bangin i nu i pa pahtawi ding sanggam unaute, i gen noppi pen in ah respect them. I zahtak ding, na tawh pahtawina i piak ding nakpi takin thupi ding hi. Bangci bangin amaute zahtak ding hiam? Khatna ah, ahi bangbang a sanna. Hoih ta leh, hoih ta kei leh, pil ta leh, pil ta kei leh, hih ka nu hi e, hih ka pa hi e ci-a i san ding thupi mahmah hi. Ka nu a lungdam mahmahna khat pen bang hiam cih leh, India buaih lai-in ah M.Div ka zawh ciangin ah graduation ni dingin ah ka nu ka sam hi, Kawlgam pan. Hong pai o nu ci-in ah ka nu sam in ah, tua ciang ka sanginn sungah vakpih in ah, ka khan hi teng hi, ka sangkahna hi teng hi, ka siate hi teng hi ci-in ah introduction, introduce bawl, meihset in ah ka bawl hi. Tua pen letsong tampi tak ka piak sang ka nu lungdam zaw hi ve. Bang hang? Mite mai-ah amah pen ahi banga sang, hoih kei in a puan hoih zong nei kei ta phialin, gawng ta phialin, gina kei ta phial leh ahi banga sangin mite lai-ah lak ngam ka hih ciangin ka nu lungdam hi. Sanggam unaute, tuni-in ah i nu i pate bangci pahtawi ding hiam? Teenager-te, tu-in ah gen hak mahmah pawlkhat om ei ve, teenager a tun ciang. Nu le pa thu zong a mang nuam khol lo pawlkhat om thei lai. Tu i gen nop thu in ah, tua teenager i hih laitakin i pa i nu bangci pahtawi ding sanggam unaute? Respect them. Zahtakna tawh pahtawi ding hiam? Bangci zahtak ding? Amaute ahi bangin sang ding khatna. Pil ta leh pil ta kei leh, hoih ta leh hoih ta kei leh sang ding hiam? Ka nu ka pa kei teel hi lopi. Bang hang ken respect ding ka, kei teel hi lopi, a ci pawlkhat om hi. Sanggam unaute, i nu le pa kiteel thei lo hi. Tua mah bangin nu le pate zong tate hong teel thei lo hi. Ahi na. Tua ciangah i respect ding hi mawk ai. Nu le pa i teel theih loh mah bangin nu le pate zong hih ta deih ngei ci bang kiteel thei lo hi. Tagahte i lak a, Manggangte a lak a teel dan sim loh, a sung pan hong suak mite pen kiteel thei lo hi. Ai a kiteel thei thu khat om in bang hiam cih leh lawm le gual kiteel thei hi. Mi hoih tawh kikhawl leng kihoih ding hi. A hoih lo i teel leh a hoih lo kisuak ding hi. A nihna, amaute mawhna pan maisak kul hi ei, sanggam naute. I nu le pate bangci pahtawi ding? Teenager hun ciangin ah respect them, bangci respect ding? Khatna, ahih banga sang ding. Nihna ah amaute mawhna maisak ding hi ngiat ahi ve. Bang hang? Ei zong a kicing lo hi veng. Ni khat ni ciang ei zong mawh maisakna kisam ding. Tua ahih manin mite mawhna zong maisak kul ding. I nu le pa mawhna zong maisak kul ding. Ka nu ka pa mahmah in ah tua banga hi. Nidang lai in ah haisa mahmah. Gentehna in ah kei bang ka pu pen Japan gal lai amah na nungta khin ahi ve. Tua ahih manin ah cikha kuama mawtaw tam, cih taka tam. Tua hun lai in ah galkapte zat mawtaw kinusia zihzih, a set khawng gingging lai. Amau pai in ah, pai phei in ah bang mu hiam cih leh mawza khawng mu e. Sakol tutphah khawng mu in tua tawh inn lam ciah ahi ve. Haite ei maw, mawtaw khat khawng na la leh cih na pua ahi ve. Haisakna le mawhsakna, mawh maisak lohna, aw, ahi thei mah hi ei. Ci-a mawh maisak lohna, tun kei zong hih ciang tungin mai ciang ka khangthakte in ah, i tate in ah bangci tam? Tua hun ah maisakna kisam ahi ve, sanggam. Tua ahih manin ah pa nei lai khempeuh in ah i pate tungah mawh maisakna i neih ding nakpi takin thupi hi, ci gen nuam hang. Mawh maisakna tawh zahtakna pia ding. Bangci pahtawi ding? Tua respect them, zahtakna tawh pahtawi ding. Tua zahtakna sungah mawh maisakna kihel ding hi, ci gen nuam hiang. A thumna ah, i pauna, i gamtatna tawh i pahtawi ding nakpi takin thupi ding hi. Paunak a lian 13 a neu 1-na, tapil in a pa hilhna mang a, ci ngiat ahi ve. Kihihsak mi, a kihihsak mi in a khial min pua nuam lo hi, ci. Tua ciang ta pawlkhatte pen kipilsak kei, a nu le pa zahtak lo, a nu le pa simmawh bawl kei ve. Tua ding hi lo, i pahtawi nading bang, listen your parents. Ngai limlim ding photphot ahi ve. I nu le pa maw. Hih thu ka gen ciangin ah pawlkhat i nu le pate pen lamgei ah a vak thap zong om ding, zu nene zong om ding, a gina lo zong om ding. A gina nu le pa ding bel poi khol lo ahi ve. Ai a gina lote a ding a buaihuai mahmah kha thei ding hi. Ahi zongin bang nu le pa i nei zongin, sanggam naute, i nu le pa thugen pen ngai photphot ding nakpi takin thupi hi. I nu le pa thugen ngaisak ding, gen khinsak phot ding. Tua khit ciang Pasian hong piak Lai Siangtho sungah pen zuih loh theih loh ci-a hong gen loin, na nu le pa thu na ngai in, ci photphot ahih ciangin ah i ngaihna tungtawn a hih pen zuih ding hoih maw hoih lo khensat dingin i zuih ding hi. Tua pen i teenager hun sungah i nu le pa pahtawi dan ding hi. I gengen maw. Na pianna, nangma pianna na pa thu ngai inla. Paunak a lian 23 a neu 22-na. Na nu a teek ciangin ah simmawh bawl kei in. Thu ngaih ding Lai Siangtho in na gen hi. Tua ahih manin ah pa nei lai khempeuh in ah i pa bangci pahtawi ding hiam, sanggam naute? A thugenna ngaihna tawh pahtawi ni. Topa minthanna hi ta hen. I nu i pa thugensak phot ni. Tua tawh pahtawina pia ding hi hang. A diakdiakin teenager te i sep ding tua a gen nuam hi hang. A neu laite pen i nu le pa bangci pahtawi ding, thumanna tawh pahtawi ding. Lum, vak, vak kei o, om o, hih, tua teng khempeuh zui ding, obey your parents. A nihna, teenager khangno hun sungin ah bangci pahtawi ding, i nu le pa pen zahtakna tawh pahtawi ding. Bangci bangin zahtak ding, ahih bangbangin sang ding. Tua ciang amau mawhnate maisak ding. Tua khit ciangin ah i pauna, i gamtatna tawh amaute pahtawi ding. Bangci ding, listen them. Ngai ding, hoih taka i nu le pa ngai ding. Tua pen nakpi takin ah thupi ding hi, cih gen nuam hang. Pawlkhatte in ah nu le pa thu gen thupi sim lo om hi. I zuih zawh pah kei le zong ngaih ding nakpi takin Lai Siangtho in gen hi. Zu khamkham hi phial le zong poi lo, i nu le pa ahih manin ah ngaih kul hi. Tua pen i zahtakna i lah kul hi. Tua ahih manin ah a nihna, dena i hih naupang hun, teenager hun le tuna a thumna ah nu le pa ciacia phata bangcin pahtawi thei ding, van leisak ziau, omsak ziau ding maw? Nu le pa nei laite bangci pahtawi ding hiam? Appreciating them. amaute hihna pen hi mah ei, thupi mah ei cih ciaptehsak ding tawh, ciaptehsakna tawh pahtawi ding hi hang. Amen. Gentehna in ah amau thuakna, amau gimnate ciaptehsak ding. I pa in ah i neu a kipan in ah i sangkah nadinga hong piaktohsak ngekngek sum, America gamah a gen uh ciangin ah ei bel food stamp khong ne in ah sang pen a free a kah lai-in, phadawm lai-in, America mite amau sum a pia ngekngek hi in ah 249000, 249,000, kum 18 nuaisiah i expenditure pen, a zat uh sum pen, a sangkah kipan in ah, a suah kipan in ah kum 18 ciang a pha pen 249,000 bei hi ci zen ahi ve. Tua teng bang expend zang ziahziah i man in ah i pate, pa aw, na gimna thupi lua ei i cih theih ding nakpi takin thupi hi. Ahi na guai. Ta nei kei le hen la, a ut bangbangin mawtaw le hen vak le zong ahi thei lua ahi ve. Inn hoih sungah zong a ta nei lo dinga, a tate bangmah nei khol lo in ah hih lamlam le zong inn hoih sung khawng na dihtakin sem le a om zo ding hi. Ahi hang ta hong nei ahih manin ah, a tate ding gimin ah hong kipiakhia ahih manin ah, sanggam unaute, tuni in ah i kum a cin khit ciang, nu le pa ciatciat i phak ciangin ah bangci bangin ah i nu le pa pahtawi ding hiam cih leh, appreciate them. Amau i thuakna, amau i gimnate zahtaksak ding, amau i gimnate thupit bawl ding, amau i gimnate thuaksak ding hi hang cih gen nuam hi hang. Paunak a lian 23, a neu 25 na, na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. A kipah nadinga, aw, tua hun lai-in i gimnate, i zawn laitaka i haksatnate, hi mah ei, tua nu tua hun laitakin zawng lua hi veng maw pa aw, nakpi takin lungdam ing, hih ciang nong tut ci ding hi hang. Tua zahtakna piakna pen tua bangin ah i piak ding nakpi takin thupi ding hi. A gamla a om ahih leh hopih tangtang bang kisam ni hiam cih hopih tangtangna, ahih kei leh na dam hiam ci-a phawk tangtangna tawh tuni in ah i pate, a uliansate in ah zahtakna pia ding hi hang cih gen nuam hang. A nihna, a kisapna uh sik ding hi hang. Hi ngiat ei. Zomite ngaihsutna bel ta upa pen in ah inn luah ding ngaihsutna hi. Man hi, zong thupi hi. A upa lote in zong a vak theih veve hi. Bangci bang i nu pa pahtawi ding, a kisapna uhte huk ding. I neu lai-a kipan amau deihtaka hong, i sum hong piaksaksak, hong piaksaksak in. Tua khit cianga i liat ciang en taisan ding cih bang hi lo in ah, i gol khit ciangin en zong i et kik ding thupi hi. USA gamah ka genkhial la, genkhial hi in cin ah, ka muhdan hong gen leng. Pawlkhatte in ah Mangkangte kihilh kitai ngei lopi, Mangkangte in ah a nu le pa zong omsan lel lo maw, a ci pawlkhat om in, a hiang kei muhna taktaka ka et ciangin ah Mangkang taktaka, hoihtaka inn sungah Pasian thu tawh kimakaihte in pen a nu le pa thu zong mang khikhe pek mai. Lamdang ei. A hiang hih a lailak a lenglawn hua pan a hong pai leh hih video sungah i muhte ciangin bel a ut bangbanga gamta bek hi in ah, Pasian thu tawh kinahvawh a, hoihtaka a kalsuan Mangkang picing taktakte tate hi leh a innkuan mah uh a kikhawm daudau ei, a innkuan mah uh tukhawm ei, kizahtak ei, thugen mang hi ei, sanggam naute. Tua hi ciang pawlkhatte in hi ta lel hi ven. Mangkangte zong dan a kipiak ciang, a tate dan a piak ciang nasia mahmah. Tua mah bangin ah zong kizahtakna tampi tak om in, a pa le a nu zong ka vak ding hi ci-a a ngaihsun, a dilpi a om ahi ve. Ei a pen i social media tungah hong lut teng i et bek hi in ah, a taktakin Mangkangte sungah zong nu le pa a zahtak, nu le pa a vak kik, a dil a om hi cih tuni in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih tengah i gen nop in ah, a kisapnate, i neu a kipan i kisapna hong piak mah bangin hih lam pan zong i teek ciangin ah amaute i support ding, i thauhpan ding nakpi takin thupi hi. USA gam leitang pen hamsiatna ci ding hiam, khat a bang hiam cih leh, a teek deuhdeuhte kinawl khin deuhdeuh in ah, a hat lai uh a tha zat cihtaka zangin a zat khit ciang a teek uh ciang nusia kitam mahmah hi ve. Maw? Tua ahih manin tu-a khangthakte in ah i nu i pate a teek ciang simmawh ding lo. Bangci ding, bangci pahtawi ding, Father's Day zangin ah bangci gen ding. Tuni in ah tua ni bek hi lo, a tawntungah a kisapna uh bang kisam, nek le dawn kisam maw, a tuam a kisap khempeuh i etsak ding pen i pate i nute i pahtawina hi ding hi. Tua bang a pahtawi thei dingin Topa in hong deih a, Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Sanggam u naute, tuni-in ah USA gam ahih leh i teek deuhdeuh le nasep kingah lo deuhdeuh, mite nawlkhin kiom deuhdeuh, a pai, a kipaipai dekdek hi ta. Tua hun laitakah tua hun a nungta i om khak leh tuni-in ah i nu i pate nawlkhin kei ni. Bangci pahtawi ding hiam cih leh a kisapna uh pia ni. Pahtawi siamna ah i huh theih zah in ah huh ding hi hang, tua tawh pahtawi ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah i gen noppi pen in ah i nu le pa pahtawina ah, i pate pahtawi ni-in ah, pate ni-in ah, naupangte in bangci in ah pahtawi ding hiam cih leh thumanna tawh pahtawi ni. Teenager te in ah i hun kan tawh ciang, ka pa zong mi mah na hi ve e, ka pa zong cinna nei kei ve ci-a i ngaihsut lai, i hawmthawh lai, i daipih ngam loh laitakin ah i nu le pa pen bangci pahtawi ding hiam cih leh appreciate them. Amau pen, amau hihna pen zahtak ni, a hih bangin sang ni. Amaute mite lakah i pulak ngam, pulak bangci ni, ka nu hi ka pa hi ci-in ah i gen ging pen maizumin ngaihsun kei ni. Maw, siam ta leh siam kei ta leh i nu le pa pen zahtakna tawh pahtawi ding hi hang. Nu le pa gual ciacia i hih ciangin ah bangci ding, amaute sepnate ngaihsutsak ni. Aw, nidangin a thuaknate haksa mah ding hi ven ci-in ah ciaptehsak ni. A nihna, a kisapna uh i neu a kipan ei hong support mah bangin ah en zong a teek uh ciang, a kum tam uh ciangin ah eite en zong support kik ni ci-in ah tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni pate ni-in ah Efesa a lian 6 a neu 2 pan, a neu 2 le 3 ah i sim mah bangin ah na nu na pa pahtawi in. Hih in thuciam tawh kizui thupiak masa pen ahi hi. Tua bang na hih leh na khan nuam ding a, leitungah sawtpi nuntak nuamsa in na nungta ding hi. Nu le pate, pa nei lai khempeuhte, nu le pa nei lai khempeuhte na, tuni pate ni-ah i nuntakna khansau in, nuamsa in i nuntak theih nadingin tuni-ah i gen teng khempeuh tungtawnin i nu le i pate, a diakdiakin pate ni ahih mah bangin i pate a pahtawi thei dingin ah a thakin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.